Color gid anang imuhang heart diha. Unsay color? Red. Oh, red. Tanaw bi. Red. Red. Oh, red. Unsa ni siya dong? Heart. Ay, very good heart. Di ay no. Nag-color silang heart. Dong. Dong? Heart. Heart. Sige, tanaw na ko be. Dong. Heart. Unsa na imong gikoloran, Clark? Tanaw no. Unsa na dong? Heart. Oh, very good. Nag-color sila og heart. Kay Valentine's Day man ron. Manako. Sige, color dong. Asa Ako. man? Mana ako. Na. Ay, unsa na imong gikoloran, day? Heart. Oh, heart. Asa man ang color ah? Sa day? Red. Oh, red. Wow. Nindot. Unsa na imong gikoloran dong? Heart. Oh, nya asa may color? Red. Oh, red. Kanindot sa iyang heart. Oy, nya koloran niya red kay Valentine's Day man dong no. Happy Valentine's Day dong. Imo dong. Unsa na color dong? Red. Unsa man imong gikoloran? Heart. Unsa na siya? Heart. Oh, very good. Heart. No, sige color dong. Sige, color. Ay, imong gikoloran dong? Sige dong. Oh, busy kayo. Busy kayo sila. One on. Color sa ilahang heart. Oh, very good, no? Sige, dong. Oh, busy kayo sila sa pag-color. Nahuman na jud. Nahuman na jud ang ilahang gikoloran nga heart. Wow. Happy Valentine's Day naton tanan no. Mga langga. Kanindot nila ay heart. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day! Happy Valentine's Day, Mom! Yan. Valentine's Day, Mom! Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Valentine's Day, day of love. Celebrate love with those who make us dream the sweet kiss.